church last week, Yes, I was. The spirit was stirring up in that place, sir. I know. Okay. Well, Yes, I know. Okay. I know. Oh, oh. Good afternoon, sir. I would like to minister the word of God to you. Can I speak to you, sir? Pray for him, Brother Mark. I'd like to pray for you because I see you look troubled, okay? I'm gonna read this. God, I pray that you touch this young soul, God. You can see he's just a young What a prayer. Oh God, I myself, okay? I can see you see this young little boy, God. I pray that you just touch him. Touch his soul, God. Touch him so much. I feel the power in that church. Yes, yes, yes. He will cry, God. I pray that you just sanctify him, God. This, he looks very hideous, God. Touch him. In your name I pray. Let's go, Brother Mark. Oh, there's a young man, Brother Mark. Good afternoon, sir. Sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Good morning and good afternoon. I have that hideous music. That sound horrible. What's that? Play some Christian music. Oh! Fire Christian, yeah. I would like to collect offering from you and pray. Offering for who? And pray for you. Yeah, yeah. Yes, it is a. I only think mi offering a go to this yah. Mi nah offering fi you. No, sir. I'm gonna pray for your bike. Mi nuh want move. Let Brother Mark pray for you. Sir, let me pray for you. Brother Mark. Brother Mark. So, mi can't teach you. Mi can't bother you for. Okay, look at this hideous little John Crow. This John Crow talking to me like this. He smell like dog. Okay, what's this? Hey! Ayé mi, tèmi, bá mi. Likkle dog boy! Mi nah ask you. What's here? Mi nah ask you. Now, no preacher. Hold on, no preacher. Hold on. Mi a go fi Bible. So, no, no, yo. Go fi Bible. Go fi Bible. Go fi Bible. We a pray fi you today. Go fi Bible. No, no. A weh deh? Think a joke around. Mi nuh see it, no, mi nuh see it. You want the Bible? Give me your Bible. No, when last you go to church? Read a Psalm. When mi did a Christian. Read a Psalm to me now. But mi can't read. You don't look like you can read, Brother Mark. Give him the Bible, Brother Mark. Idiot fool. Idiot, idiot fool. He gonna You can't even read. Brother Mark, Brother Mark, he's going to go and preach it. You're stupid. Preach it out. Stupid. You smell like pig. And with the gun up in it. Walk, man, walk. We're gonna preach. Come read the Bible. Read the Bible. I said read the Bible. Mi can't read. Mi can't. Read the Bible. Come on. Gwaan. But mi, Mi seh gwaan. All right. Mi want chop you. All right, all right. Mi want chop you. Mi want chop you. Brother Mark. Don't chop him. Don't chop him. Don't chop him. Mi seh mi want fi chop. Don't chop him. Mi want fi chop him. Mi want chop him. No, Brother Mark. No. No, Brother Mark. Mi want chop him. Mi want chop him. No. Oh my God. Mi want chop him. You see anything, man, gone, Brother Mark. Are you? Brother Mark, you see how no Mi tell you seh mi a go chop him. You see how no church people tan, Brother Mark. How you mek him man run gone? Mi a go chop him instead. Mi a go chop him. Brother Mark! Brother Mark! Okay, why skip? Why skip? Oh, yes. So, guys, subscribe, like, share, and comment. Here, here, here. Yeah, a long time we nuh come. Subscribe, like, share, and comment.